Kenapa dapat zong pas unbo sing pek sultan? Bolong ya, masih bolong ya. Aduh, sialan, kenapa gue yang pertama sih? ARDD nih, udah ada nih, udah ada. Ya udah buat teman-teman yang mau komen di bawah ya. DD nih AR. Wow. AR lumayan lu. Berapa itu? Ada kali 1 juta doang. Katanya kalau di komen-komen tuh katanya bang, tolong taruh ininya bang. Oke, nanti bakal lihat ya harganya. Ada harganya ya. Ya nanti kalau tolongan atas. Editornya nggak paham nanti download flash charting aja ya. Tapi beneran di